Dulu, Mak. 10.000. Terserah engkau. Barang sana. Ah, kecil pantat kene, tidak nyampak. Tidak nyampak eda, nyangkut itu ada pakunya. Aku belum ada isi. Kopi ke belum? Belum ngopi aku. Apaan? Jadilah. Iya, saus bay. Iya, cuma ada saus bay. Memang ngerti kecap, adanya saus. Iya. Itu pasti tak duduk tak? Iya, jalan. Ini pakai. Ini beli hari apa jalan kerepek bawah. Nah, aku nak bawahnya lagi. Ai, dak lanang dak tino.